Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Удмуртиын куара сётон нунал огсыр ортчиз. Кар думаосы депутатъёсты вить ар талэсь азьло ортчеменыз быръёнъёсын ӵошатыса, пӧртэмлыкез трос ӧй вал. Катрадлыкез тӥян пумысен ӝожтӥськонъёс вуылӥзы ке но, куара сётонлэн йылпумъянъёсыз вылын со ӧз шӧдӥськы. Та сярысь туннэ ивортӥз элькунысь быръёнъёсъя ӧрилэн тӧроез Виктор Кушко. Куара сётыны быгатӥсьёс пӧлысь 30 процентэз гинэ мылкыдзэс веразы. Арнянуналэ кар думаосы сяна куинь округъя Кун Кенеше, Дэри ёросысь Кенеше но кӧня ке мукет ёросъёсысь поселениосы ватсаса быръёнъёс ортчизы на. Элькунъя 500-лэсь уно участковой комиссиос ужазы. Партиослэн списоксыя но одӥг мандатъем округъёсъя вань каръёсын мукетъёссэ трослы азьпалтӥз «Единая Россия». Кылсярысь, Ижкар думалэн выль ӧтчамаз ньыль партиослэн ёзчиоссы ужалозы. Партилэн списокезъя единороссъёс 56 процент куара люказы. Соос бере 16 процентэн мынэ КПРФ, 9 процент пала куараос люканы быгатӥз ЛДПР. Озьы ик 5 процентъем барьерез ортчиз «Патриоты России» партия. Быръёнэ ветлэмъёс пӧлысь 6 процентэз соос понна куаразэс сётӥзы. Прежде всего, хочу сказать, что партия «Единая Россия», партия ещё раз подтвердила в том, что они действительно состоялись, партия власти, и народ доверяет этой партии. Кто бы мне сегодня ни говорил, мы всё-таки действительно победили. Шундыё нуналъёс бусы ужъёсты азьпалтыны луонлык сётӥзы. Удмуртиысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ шаерамы 75 процентэз юос утялтэмын. Ю-нянь аран-кутсан интыысьтыз вырӟиз уйпал ёросъёсын но. Пудо сиён туннэ йырлы быдэ шорлыдын 22 центнер палаен дасямын, чакламлэсь 130 процент сенаж, 80 процент силос гуосы тыремын. Лыдпусъёс будозы на, шуо гуртоос, бусыосын пудо сиёнлы чаклам культураос утялтымтэ на. Сыӵе ик осконэн уно уло Алнаш ёросысь гурт возёсъёс. Отын туннэ 21 центнерлэсь ятырен пудо сиён дасямын. Со уг тырмы на, и тани умой аръёсын дасяськом вал 35 центнер кормовой единица. Ну, азьланяз милям вань на, шуиськом, со туж трос юрттэт сётоз милемлы, со кукуруза, 3800 гектар кукурузамы вань, малпаськом, со туж ӟечлыко пудо сиён сётоз, и, ну, и план должны выполнить. Ар кутсконысен 770-лэсь уно улосчиосмы шыр висёнэн черлазы. Мийымлэн та вакытэныз ӵошатыса, со ог куинь поллы тросгес. Висьыны усемъёс пӧлысь ӝыныезлэсь ятырез Ижкарын улӥсьёс. Висёнлэсь утиськон понна адямиос асьсэос чакласькыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Нырысь ик сад-бакчаосыз сазы утялтыса возёно. Отын жуг-жагъёсын, пуосын гурезьёс луыны кулэ ӧвӧл, ӵапак сыӵе интыосын шыръёс каръяськыны ярато. Озьы ик улон интыосын дезинфекция ортчытъяно, сад-бакчаын, нюлэскын ужам бере киосыз миськытэк сиськоно, тамак кысконо ӧвӧл. Йыр висьылыны кутскыку, ӟигар ӧвӧллы ӝожтӥськонъёс дыръя эмчиос дорын одно ик эскериськоно. Ижкарын студентъёслэн парадзы ортчиз. Туэ нырысетӥ курсэ пырем егитъёс Россиысь мукет каръёсысь огъёсызъёсынызы огдыре ульчаетӥ ортчизы. Ант кыл, присяга сётӥзы. Празднике вуылӥз Юргис Алексеев. Тазьы плакатъёсын, дышетсконниослэн куншетъёсынызы, пӧртэм вазиськонъёсын студентъёс ортчизы Ижкарысь Горький нимо урам кузя. Туэ Удмуртиысь вылӥ дышетсконниосы, колледжъёсы нырысетӥ курсэ пырем 3000-лэсь уно егитъёс возьматӥзы ӵошен соос бадӟым кужым шуыса. Шулдыр куазь, пальпотӥсь ымныръёс, ӝутскем мылкыд — ваньмыз герӟаськыса пушйиз кадь. Мыным со туж кельше, мыным потэ, со кулэ, малы ке шуоно, каждый районлэн, каждый крайлэн со луыны кадь кулэ. Парад бӧрсьы праздник азьланьтӥськиз Эшъяськон монумент вӧзын. Удмуртиысь студентъёслэн отрядъёссы нырысетӥ курсэ пыремъёс понна тунсыко возьматон дасязы. Огдыре таӵе ик ужрадъёс ортчизы Россиысь 12 каръёсын. Асьме студентъёс Москваен герӟаськылӥзы. Юн яраз, туж яраз. Кызьы ми ветлӥм, кызьы кричалкаосты черекъям, кесяським быдэс ульча тыр. Концерт яраз, выступать кызьы каризы, трансляциез яраз. Нырысетӥ курсэ пыремъёсты ӟечкылазы элькун кивалтӥсьёс, дышетсконниослэн ректоръёссы. Толло школьникъёс Удмуртиысь студентъёслэн трос сюрсъем армизылэн ёзчиосыз луизы. Азьпалан мукет улон, мукет сюлмаськонъёс но вормонъёс. Мон малпасько вал студентъёслы капчигес дышетскыны, нош али озьы ик шуысал ни. Туж секыт дышыны нырысь, собере тон пырид ке ни, мон малпасько, ваньмыз умой луоз. Это часть огромной системной работы по формированию устойчивого развития нашей будущей республики. Поскольку будущее — это люди. И вот сегодня студенты, замечательные наши студенты удмуртских вузов, колледжей, впервые увидели, что они огромная сила, что они часть российского студенчества, что они могут, и они обязательно сделают нашу республику и сильной, и надёжной, и мощной. И традиции, которые сегодня заложены, сохранятся и в дальнейшем. Озьы Ижкарын эшшо одӥг тунсыко йылоллы кутскон сётэмын. Вуоно арын та акция борды Россиысь эшшо но тросгес каръёс пыриськозы. Соин валче ужрадлэн данэз но кутскоз. Георгий Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын «Комплексная безопасность» нимо сизьыметӥез но «Медицина и здоровье» нимо куинетӥез Россия адӟытонъёс усьтӥсько. Матысь куинь нунал ӵоже тазалыкез утён но кышкыттэмлык удысъёсъя туала технологиосын тодматскыны луоз. Выставкаосы пыриськисьёс ог-огзылэн ужан амалъёссылы дышетскозы. Адӟытонъёс азьвыл аръёсы сямен ик паймытозы узырлыкенызы. Туэ 12 улосъёсысь 60 пала предприятиос пыриськозы. Выставкаос огшоры адямиос понна но тунсыко луозы. Мылкыд карисьёс тазалыкез утён ласянь трос выльзэ адӟыны-тодыны, эскериськыны быгатозы. Озьы ик тылпулэсь, мукет шукрес учыръёслэсь утиськонъя сӧзнэтъёсын тодматскозы. Выставкаос радын Россия конференция ортчоз. Горд фестиваль йылпумъяськиз. Со радын арня ӵоже пӧртэм ужрадъёс ортчылӥзы: флешмобъёс, писательёсын пумиськонъёс, арт-объектъёс кылдытонъя. Валтӥсь ужрадъёс ортчизы кылем шутэтскон нуналъёсы. Гордъёслэн фестивальзы яркыт сиоссэ пазьгиз Ижкарлэн урамъёсаз. Ижкар шоркар лудын синъёс мальдо, шундысиослэсь уг, сцена вылын тылпериос, тужгес но чеберъёсыз горд йырсиё апайёс. Чапак соос туэ «Рыжая красавица» ӵошатсконэ пырисько. Это уже четвёртый ежегодный конкурс. В этом году особенностью мероприятия является то, что в конкурсе участвует будущая мама и девушка из общества слепых. Особенность именно Удмуртии, то, что именно в Удмуртии живёт такое большое количество рыжих девушек. Тани со, Вероника Телицына, ляб адӟисьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез. Нылмурт сценаез пичи дырысеныз ик яратыны кутскиз ке но, тулкымъяськемзэ ватыны уг быгаты, таӵе ужрадэ, пе, нырысьсэ пыриськисько. Со интересно мыным, кызьы шуод, мон лябгес адӟисько, и, ну, ваньмыз ӵош, сыӵе, кызьы шуод, кудӥз умой адӟо адямиос, простой адямиос вӧзы. Асме ощущение, что мон но быгатӥсько, и мон но сыӵе ик. Ещё в школе я начала заниматься музыкой. Выступала на сцене, играла на фортепиано. Эта пора оставила прекрасный след в моей жизни. Вероникалэн кузпалыз но ляб адӟисьёслэн огазеяськонысьтызы эшъёсыз конкурс сярысь кемалась тодо ни ке вал, анайзэ та ивор туж зол паймытӥз. Нылзэ бадӟым сцена вылысен учкыны, солы юрттэт сётыны но валтӥсь кылъёс вераны со вань ужъёссэ палэнтыса вуиз. Со татчы финалэ потэм бераз гинэ мыным вераз. Мама, шуэ, мон финалэ, пе, потӥ. Озьы-а, мар-а, шуисько, ми лыктомы тон понна болеть карыны шуыса. Мед вормоз но, мон уг шуиськы. Со, то, что со татын лыктэмын ни, участвовать каре татын но, ведь пыриське та конкурсэ, со милемлы туж бадӟым шумпотон. «Рыжая красавица» конкурс ньылетӥ арзэ ни гордъёслэн фестивальзы улсын радъяське. Туэ ужрадлэн нырысетӥ люкетаз 80 нылаш пыриськиз. Соос пӧлысь 10-эз гинэ финалэ потыны быгатӥзы. Удмурт нылаш Вероника Телицына «Мисс Вдохновение» нимез утӥз, нош вормисе потӥз эм академиысь студентка Екатерина Кулигина. Туэ вань горд йырсиё нылашъёс пӧлысь тужгес но чеберез луиз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.